74 азы размӕ япойнаг горӕт Хиросимӕйыл Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕрӕппӕрстой атомон бомбӕ. Уымӕ гӕсгӕ 6 август историйы баззад куыд ядерон хӕцӕнгарзы ныхмӕ тохы бон. Мысӕн мадзӕлттӕ ацы бон фӕцӕуынц дунейы алы кӕрӕтты. Америкаг хӕстонтӕ рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕрӕппарыны размӕ раиртӕстой боны ахасты уавӕртӕ. Уый фӕстӕ фӕдфӕдыл сӕхи уӕлдӕфмӕ систой ӕндӕр хӕдтӕхджытӕ дӕр. Иу дзы хъуамӕ атомон гуыпгӕнӕн ӕрӕппӕрстаид горӕтыл, иннӕтӕ та йын йӕ фӕстиуджытӕ хуызистытӕ хъуамӕ систаиккой. Японийы гӕрзифтонг тыхтӕ сӕ афоныл бафиппайдтой, фӕлӕ сӕ тыхтӕ фаг кӕй нӕ уыдысты, уый аххосӕй сын сӕ бон ницы бацис. Бомбӕ Хиросимӕйыл хӕдтӕхӕг ӕрӕппӕрста 10 000 метры бӕрзӕндӕй. Зӕхмӕ ма йын 600 метры куы баззад, уӕд срӕмыгъта ӕмӕ ракодта ӕбуалгъ фыдбылызтӕ. Фӕмард дзы 200 000 адӕймаджы, цӕфтӕ фесты ӕмӕ радиоактивон тынтӕй хъыгдард баййӕфтой 160 мины. Цыппар сахаты ӕгас горӕт уыдис пиллоны уацары, 90 000 бӕстыхайӕ цъыбыртты сыгъд баисты 62 мины. Уый америкаг гӕрзифтонг тыхтӕм фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ фарстӕм августы дыккаг япойнаг горӕт Нагасакийыл ӕрӕппӕрстой дыккаг атомон бомбӕ. Фыдракӕнды амӕттӕгты нымӕц уым дӕр уыдис дӕсгай минтӕй баргӕ.